Ахьмад-Хьаьжин сийлахь сурт ду вайна. Вайца тахана валахьара, 71 шо кхаьчна хир дара цуьнан. Делахь, цо хир ду баьххарш хуьлуш хьадогӀуш, цо юкъара дӀадевр ду баьххарш юкъара дӀадолуш хьадогӀуш, цо ма-дийццара цхьа хаза зама ю вайна. ТӀаккха цо шен беркатечу некъа тӀехь хир ду баьххарш, Дала дукха вахойла, вай паччахьо хьалха а ваьлла, вай уьш лело, уьш чекхдаха вай аьтто беш хьадогӀу вай, Дала диканаш ма хьехадойла вай. ХӀара школа хӀокху юьртана, махкана Дала беркате йойла. Вешан долу, ша долу хӀума, шен школа чохь долуш, ас тӀе бертке меттигаш ю вайн ненаш дӀа. ХӀорш ерх ца тоьа вайна. Учителяш, директораш, родителаш, шайн берашка къаьстта дешийтар, ас тӀехь совдовла дезаш ду вайна. Тахана вайна оьшуш долчу хӀуманна, муьлххачу хӀуманна, чохь долуш долчу хӀуманна, хӀоранна стаг лазам оьцуш хьалхаваьлла паччахь ву вайна, бусалба а волуш. Дала Ӏалаш войла, Дала дукха войла.